Mayın 6-sında gagauzlar büük milli yortularımızdan birisini, Hederlez yortusunu bakêrlar. Hederlez dedelerdän kalma en büük hem maanalı halk yortusu sayılêr. Hederlezdä kurbannar kesilerlär, kimi yaşamak erlerindä klisä ya da küüyün kurbanı için, steunuzluk kurbanı için kurban bulguru yapılêr hem veriler. Beşalma küüyün yaşayanı Lübov Kapaklı Ay Görgi günündä, Hederlezin 6-sında mutlaka kurban verer. Bulgur hem kaurma sofranın baş imekleri. Halk sedefleri programası Beşalma gagauzların milli aşların hazırlanmasını gösterecek hem dattıracek. Programanın baş kahramanı Lübov Kapaklı. Lüba bulü, şindi göstereceniz, nicä kaurmayı Beşalmada yapêrlar. Nedän başlêêrsınız? Bizim adam kesti körpä olacek. Biz ilk hayvancıı keseriz kurbana deyni. Olacek bulgur da, olacek kaurma da. İlkindän şindi koyêrım, bän onu karıştırmêêrım, hiçbir şey, bölä koyêrım, te nicä düünnerä, te nicä yapêrlar, neysä. Taa kalınca erlerini koyêrım dibä. Neysä. Siz yaanı öncä kaurttunuz. Kaurttum lokmacıkları, tuzlatêrım bir şıkunu, çeksin kendini tuz kokucuk, hepsini aşağı lääzım. Bir dä kaurttum onnarı ateştä. Da şindi koy, sora dizeriz, altına bir farfırçık koyêrım, ani yapışmasın dibinä. Sora uje te taa kalınca erlerini koyêrım, sıra vardır, dizerim onnarı. Neysä, çoyunu te burayı. Te taa kalınca erciklerini dä burayı koyêrım onnarı. Taa incä erleri gider yukarı. Şindi bir kat koydum bundan lokmacık. Şindi bir şık tuzlatêrım onu, kokulêêrım, bän ona bir şık da koydum da. Nesoy kokulu kullanêrsınız? Burada kullanêrım poy otu, marar, petruşka, levuştan, herbir kokudan bunda var. Ev kokusu, buna hepsi ev kokusu kendim. Kendiniz karıştırêrsınız, kendim yapêrsınız. Bän onu güzün hepsini yazın yapêrım. Şindi burayı kat-kat koyacam. Tuzladım bän onu, kat-kat koyacam, morkva çıktı bölä te. Morkva pek iri olmasın, ufak ta olmasın. Bölecä. Şindi bir kat ta suancık koyacam burayı. Suannarı da uzunca kıydık. Uzunca kıydık, ani tölä kaşa olmasın. Neysä, uzunca koyduk tölä te. Bir şık ta boylamanca boyuz koyacam. Bu boyacık islää. Şölä çut-çut sayın tölä neysä dä. Olsun, kendi dä neysä te karşı da olêr bir türlü. O hem dadını verer, hem dä boyêr biraz. Aha, boyêr da. Çok diil koymaa bän, kara göz beenmeerim tölä. Hem dä islää boyêr. Povidla da kendiniz yapêrsınız? Povidla da kendim yapêrım. Hepsini kendim yapêrım. Hepsindän birär-birär kat koydunuz. Şindi genä yaanı. Şindi genä yaanı bir kat çastı koyêrız. A lokmaları tölä te budu sayın nacaklêêrız. Yapmêêrız onu lokma-lokma. Var lokma-lokma da, ama te в основном tölä te angısı neysä, nacaklêêrız onnarı. Sora piştiynän uje ayırılêrlar. Dooru mu annêêrım, ani bu kaurma karıştırılmayacek? Ha, hiç. Şindi bän onu kapaklayacam bu türlü. O buulun pişecek. Ona bän hiç te koyêrım ateşä, çeketti kaynamaa. İlk öncä ateş vereyim, çeketti kaynamaa da bän onu hiç bir tane dökmeerim. Yaanı öncä kaurttunuz neçin? Neçin deyni, o tölä bir korочкачık yapêr kendinä. Hem dä kaurulmuş taa datlı olêr. Bölä te daalmêêr o lokmacıklar. Yaanı toplanêr gibi, ölä mi? Toplanêr gibi dä taa datlı da olêr. Şu taa bir kat koyduk şindi biz. Genä tuşarız, kokucuk, bu da tuzu da, kokusu da. Şindi biz koyacez te bu ortasına, ani sarımsacık kesip, bak, paklatêr onu, bu neysä çıktı, sayın tölä te. Annadın mı? Üstündän kapçı. Aha. Tölä te. Ondan sora bölä çıka-çıka sayın dat versin ona. Onu yıkatacam şindi. Onu şölä bän ortacına koyêrım. Da. Sarımsak genä dat için. Dat için sayın. Sarımsaan kapçıklarını paklamêêrız bitki yaka, ona ölä bütün konçuklar. Ona görä te ortasına koyacez. Te ölä koyacez onnarı da. Ona ölä dä bütüncä çıkêr. Sayın kokucuk versin onnara. Всё, biz şindi genä koyêrız burayı morkvacık. Kat-kat. Genä suman koyacez. Yalnız suanı beener. Beener. Taze dä suan koyarsın, bozulmayacek da. Adat olacek. Herbir mancaya suanınnan taa gustlu olêr. Bir şey genä boylu koyacez. Ev povidlasının imenin dadı genä başka olêr, satın almanın da genä başka. Satın alma povidla diil o, neysä, tomat. A bu halis biberdän. Bu evdän incä biberdän bän kendi biberliyim dä. Şindi buranı temizleyälim, kalsın birkaç ta lokma kavurma, bulgura deyni. Bulgura da tölä incä erlerini bän koyêrım. İyecik. Tölä. Bunnar bizdä şindi kalacek. Bulgura edecek onnar. Şindi genä bizä koku, tuz. Evdekileriniz mi kokulu beenerlär, osa da kavurmanın dadını mı düzer bu takım otlar? Herbir manca bän koku koyêrım. Herbir manca, bän manca kokusuz yoktur yaptım. Herbir manca koku beener. Onun dadı da, kokusu da, uşaklara da götürerim, duyêr komşular da, ani Moldovdan gelmiş kişilär. Uşaklarda da var, onnarda da uşak, oolcuklar var, onnarda da uşak var. Всё, şindi te bu holucu, ani kavurttum lokmaları. Te bu holucu da bän dökeyim orayı. Lokmaları bän kavurttum. Te. Su dökmeersiniz mi kavurmaya? Hiç. Sade oldan, o avudan mı kavrulacek? Aha, şindi o parça olacek. Bän şindi kapacam o türlü, ani o, te o parça sän çıkacek, hepsi gidecek orayı, bulanacek, olacek orayı da, te bu da ona bir ilaç, şarapçık, 100 gram. Aha, şarap dökersiniz. Te. Şarap ne için? Nasıl düzer? O pek dadını getirer şarapçık. Tölä eşimsi tölä olêr. Tölä verer bir şarap, verer tat. Bu da beşalmanın, beşalmanın, aha, bu benim kendi reţeptim. Kavurma şarap koyulêr. Kim nicä istärsä, bän bölä yapayım. Şindi bizim kavurma hazır koyulu. Şindi bän onu kapaklayacam folgaylan. Üstünä bän onu sarayım folgaylan, üstünä bir kapak. Da koyayım ateşä. Da çeketti, açan kapaan üstü haşlêêr, uje dayanamêêr, значит, o kaynêêr uje. Küçüldeyim ateşi. Küçüldeyim ateşi da o kıkırdêêr kendi-kendinä bir saat, incesi lokma. Bu lokma körpä, bir saattan pişecek. 1-1,5 saat. Bän onu ne kadar ilk önce da tuz olêr kendi. Bän ona su koymêêrım hiç. O kendi suyunnan pişer. O su koyacek kendi dä lokma taze. İleri folga. Ondan te par. Ne par çıkêr, o hepsi oraya gider. Te su ceza akêr orada, ona hiç lääzım diil su bişey. O zaman bir saada şindi brakêrız. Bir saada brakêrız, te çeketsin kaynamaa. Keşke bölä kapaa açan te şindi suuk, açan çeketecek kaynamaa, o haşlayacek. Da bän onu ne istemeerim. Açmayım. Açmayım. Da küçüldeyim, o zaman küçüldeyim. Gagauzça kavurmayı yollandırdık ateşä, o olacek bizdä olak yanısından. Şindi haşlanılmış ak ciğerleri hem dä kara ciğeri doorayacez gagauz bulgurunu yapmaa deyni. Lüba bulü, biz sizinnän geçeriz bulgurun hazırlanmasına. Siz nicä yapêrsınız onu? Kurbana deyni erkek. Da ne var içindä ciğer, babu koymêêrım bişey, barsak koymadım. Burada ciğer, poçkli te, sertsa ne var te, onnar te. Yaacaz te var. Burada şindi kaç olan ciğerlär? Burada ikicik. İki ona küçerek tä iki aldım. Da neysä, ona küçerek deyim, o için iki aldım. Onnarı doorêrız, ne ufak, ne dä iri. Tölä kubcak, neysä. Belli olsun da tölä açan aazına geler, tölä belli olsun, ciğercez. Neysä dä var bulgurda kaşa olmasa. Bulgur beener yaalı olsun. Kuşların ciğerlän, kuşların içindän koyêrım morozilkaya yaacaz. Da ondan sora kavurêrım bän. Olacek holo erinä. Aha, holo da koyacez, ama neysä bundan da, neysä deerim, ani taa gusto olêr. Onu bän kavurdacam sora, ilkin te çoyuna koyacam, onu kavurdacam. Sölediniz, ani bunnar erkek oolaktan, ölä mi? Ciğerlär. Kurban veriler herkim erkek. Neçin? Prorok Avraam varmış. Da Bibliyada da yazêr. Da onnar, karısı Sara, onun ihtärmış da yokmuş onun uşakları. Da Allah verer onnara bir evlat da, çocuk. Da Avraam adamış, ani o uşaa verecek жертвоприношение. İ varmış ileri te bu, neysä, kurban deyni. Kurban erinä verecek. Kurban. Aha, ama pek beenermiş İsaak uşaanı. Ama raz adamış Allaha, açan sıra geler, kaç yaşına uşak olêr, koca çocuk, götürer onu yamaç tepesinä, neysä, sırtına da urêr odunnarı da götürer жертвоприношение. Bıçak ta elindä da kurban verecek. Allah onu denemiş. O исполнять edecek mi bu, ne adamış, хотя pek beenermiş uşaanı. Da açan gider уже, oraya yamaç tepesinä gider, da hızlanêr, açan bıçaa kaldırmaa, taş üstünä koyêr uşaan kafasını, açan hızlanêr, neysä, uşaa жертва neysä, tutêr angel bıçaa. Allah denemiş Avraamı. Da verer ona bir hayvan, körpä bir hayvan, erkek. Da demiş, ani kesecän kurban te bu hayvanı. Diil uşaa, ama te bu hayvanı kesecän. Da ondan bu yana kaldı kurban veriler. Te üstünüz olêrsın hayvan, te bir kuş mu, horoz mu, naşta versän dä, keçi mi, neysä, kuzu mu, naşta erkek olan veriler. İstersin evdä kes, istersin bütün baaşla. Her yılın kurbanda, açan evdä isteersin, neysä, o hayvanı bütünnä. Te bulgur yapêrsın, hem dä ondan ne çıkêr, hepsini te kavurmaa da iliştirersin mi, evä mi çevirersin, senselleeni mi, ili klisedä te kurban olêr. İstersin oraya götür, orada da çok narod iyer. Ama kurbanında lääzım baaşlamaa bir hayvan. Hayvan mı, kuş mu, nicä kolayına geler. Te o üzerindän te kaldı bizdä kurban. Ani da diil dä canı vermää, te uşak, neysä, ama hayvan bizä Allah verer. Te biz dä lääzım verelim nasıl. Ondan kaybelmeersin. Kurban veriler saalık için, dooru mu? Saalık için veriler kurban, herkim saalık için veriler. Bütün semya, kurban bütün semya. Bizim Hederlezä kesen kurbanı var, ölä ısmarladık baçukalar, neysä, bulgur yapmaa fırında. Beş-altı kap ta vardı, 10 kap ta yaptım, neysä, bir kişi yapsa taa, iki kişi обычно yapardık bulgur kurbana. İki fırın bulgur. Geldi insan, hayvan verer. Kim nasıl toplanarsaydı, kim ne ürää brakêr. Sade kurban vermää deyni yapêrsınız bulgur? Neçin, neysä, te bir meci. Açan taa ileri kerpiç dökärdik. Neysä, tavan bastırırdık. Evdä te, naşey, o bulgur nasıl tatlı olardı, şindi ileri yapırdı mamlar, biz dä evimizä neysä, ekin bulgurundan kayada çekilärdi. O ekin bulgurundan nasıl tatlı olêr bulgur fırında. Bän te kerpiç dökmektä dä pek beenärdim o bulguru. O fırında gibi iş olêr, bu başka fırında. Siz imeklerinizi taa çoyunu fırında pişirersiniz, yapêrsınız. В основном ölä. Bän beenerim ekmek dä, hepsini dä. Kuptör durêr, pat durêr. Ama plitayı da kullanêrsınız. Plitada nedän yapmêêrsınız da fırında? Ekmek imää, kıyırmaa, bublikleri, te ne fırında pişer, neysä, onnarı совсем taa beenerim açan. Başka dadı mı olêr? Hiç başka. Te bu fırında dün yaptım. Gösterelim onnarı. Bizim dä kamera gözäl-gözäl. Kendiniz hamuru yapêrsınız, kendim hamuru yoorêrım da. Yoorêrsınız, yazêrsınız, pişirersiniz. Bän beenerim te yazmaa hamuru. Fit başka olêr te. Neysä, kolaççık. Te görersin te. Kolaç, görersin te, yatka-yatka olêr te. Bilersin? Beni. Pişirdi her taraftan, kızarêr da. Görersin, tek olacek. Gözäl olmuş. Ama fırındakı iş başka. Bendä olacek bir 10 kiloluk tencerä. Bän sizä söleyecäm, ne kadar ona gerek. Te bu suan, morkva, hepsini te cıyıracez, hepsi gerek, lokmacıklar da orayı. Bu iki paçka, buna çok gelecek. Bän onnardan, bän göz kararı koyêrım. Bir 700-är gramlık borkan. Bir tencerä o kadar eter. Koyêrsınız hem bulgur, hem dä pirinç. Pirinç iki türlü yapêrım. Bak, da yok, bakalım onu da. Te bu yaacızı bän dä kavurdum. Te bu, neştä, kuş yaacızını hem dä te bu neştädän yaacızı bir kavurdacam bän. Ani bütün tülä gelmesin aazına neştä, erime o lafet. Yaacız olsun. Demeniz gibi, o koydunuz ateşä, birdän koyverersiniz içinä, hepsini lokmayı da ilkin, naşey ilkin te lokmanı yaptım, ilkin lokmayı tuştiderim. Görersin? Te sızırlı. Zeedelendi dä ölä. Zeedelendi, aha, ya, kavruldu. Yaacızlar te çıkêr, neştä, sızırlêêrlar. Onnar sızırlandıynan brakacınız onnarı o boyda mı, çıkaracınız? Aa, çıkarmayacam. Onu brakmayacam, kızarsınnar. Bir çıktı neştä, da onnar kalaceklar orada. Ondan sora eri çıkar, onnar hiç belli olmêêr. Onnar eriyäler. Onnar küçüler, poşti kalmêêr. Şindi taa kolaydı, bak, geçecäm ona ne kadar lääzım. Koyacam kalanını. Bir 10 kilo gerer, 1 kilo bulgura. Kilo kadar o yaalan bir erdä. O kadar çok mu gider? Gider. Verecäm, o kadar koymazsın, o kuru. Şölä açan koyêrsın farfirä bulguru, hazır bulguru. Kenarcıında su çıkmasın, ama şölä kolaycık görünsün. Ha, neysä, te onu. Şindi çeketti kaynamaa. Şindi ona koyacam ilkin suanı. Suanı koyacam ona. Bulgur da beener suanı. Herbir manca beener suanı. Manca açan suanlı, o morkvalı. Kokusu da hepsi lääzım olsun. Te işte bir çıkacan tuşusu olacek bu, koyacez morkvayı ardına. Şu çeketti kıkırdamaa, şindi koyacez morkvasını. Şindi ona poylasın koyayım. May bir kaşık poydular, ölä? Şu. Te görersin, o incesi poydular, bak. O da taa çok daçı. Daçının başı beenisi olsun. Reçete rengi. Te beenisi, bän beenerim başı kırmızı olsun, ama çok da koymayım. Ama dat da vereyim. Te gördün mü, te şu diiştirdi beenişini. Şu şindi bulgur koyacez. Şöylä. Şöylä bir kavuracez onnarı bilä. Lääzım sık-sık karıştırmaa, yapışmasın dibinä. Şindi buna tuzunu bän kararım. Te benim elimnän. Te bölä. Bir avuç mu? Bir avuç tuz te. Bir 10 kilo. Te bölä bir avuç tuz. Taa az olsun. Tuzu yakışêr sondan koymaa, ama zeedä olmasa. Zeedä koydun, sän onu alamayacan. Şindi bizim işimiz kaldı kokları koymaa. Çok koymêêrız karabiber. Var insan beener, var beenmeer. Çut-çut. Bu benim ev kokucuum. Onda ne var? Te bunda petruşka, marar, levuştan, poy otu. Bu kokumda benim hepsi var. Bizä lääzım лавровый лист. Ondan da çok diil lääzım koymaa. Лавровый лист çok koydun, acı yapêr ancak. Koyêrsın, ama te bir-iki parçacık sayın. Onu da getirmeer, o acı yapacek sora. Всё, biz bunu söndüreriz. Bu uje gözleşti. Bulguru haşladınız, hazır. Kavurttum, hazır. Ne var onun, ne var onu koymaa, bän ona hepsini koydum. Suyunu koyacez, fırına atacek, ata bän onu tencerä hazırlayacam. Bu bunun bilä atılmayacek, o lääzım dolsun. Bu yapılı, ani 10 kilo tencerä deyni. Şindi geçti, bän kaldıracam. Sän dä. Bän kaldırayım, siz çekin sora. Ha, sän taa yufkaysın. Bän taa kaçım. Çek, çek, çek. Şindi görersin, te yarı kam oldu. Görürsünüz, yarı. Şindi bu lokmacıkları şölä koyêrım, dizeyim onun üstünä bulgurun. Ona çok lokma gitmeer, şölä incä erlerindän dä o neysä deer. Pişsin bulgur, taa hızlı pişer bu da. Pişsin ona bilä. Te bu holoyçuk ne süzüler, onu da burayı. Ne kadar su dökersiniz? Şindi bän söleyecäm onun kararını. Te naviçka da te var, işte görersin, te şindi bän koyacam kaşıı. Kaşık ilä mi? Tölä. Dursun mu? Çut kaynaşlansın. Burada prosto lokma var da, neysä de. Dayana lokma. Te açan, taa çut lääzım. Kaşık yanmasın. Pardon, bitti. Kabırda şöyle şindi yayayım vatra bütünnä. Vatra lääzım kızsın. Neysä, onun yazmasından da, pişirmesindän dä, te ama sölämedim de. Şindi te aralayım bizä yol. Neysä, koru alayım bir tarafa, dibä bir şkor koyêrım. Te diptä bunu da aralayım tüplä te. Şu bizim fırın beklämesin geçsin. Kızgın atmam lääzım. Şu dörtüncü bir kalmasın da. Lüba bulü, bizdä şindi oldu 10 kiloluk tenceredä bulgur pişecek. 10 kiloluk da bu. Te 10 kilo te göstermää kattı da, holoyunu da, bulgurunu da, te o şindi olacek lokmacıını da, olacek bir türlü. Bilmäm, ne kadar eni kunca atmaa, ani holoycu akmasın. Düşük. Neysä, bän eni kunca da holoycu akmasın. Şindi fırında, neysä deyim, sarayım bulgurcuyu. Bu su içsin aazına. Çamurlan. Bulgur da te fırında, te o pişecek, ama bir kaçan durêr. Taze o üzlü şey tölä te. O pişer, ama açan durdukça tölä, taa tölä üzlü olêr. 1-1,5 saat. O körpä lokması, bulgura ne var pişmää. Yaktık mı, pişirdik mi, Allah biler. Te, Mari, Svetaya, bak nasıl olmuş. Смотри. Nasıl olmuş? İslää olmuş. Ya bak, normalno hepsi. Pişmiş tä islää, kabarmış ta islää. Te, görersin bulguru. Bölä mi istediniz olsun? Fit bölä. Te, benim şindi üreem fit bütün. Fit bölä. Hazırladınız hepsi imekleri, naşı attınız fırına, naşı ateştä pişti. Nicä oldu imekleriniz, nicä beklädiniz? Nu, benim üreemä görä bulgurcuk islää pişti, lokmacıklar piştilär, kavurmacık ta pişti. Bu bulgurdan sora sıcacıkkana, haşlayacıkkana, taa çıkarıkkana fırından, çıkardıı gibi haşlak götürerim komşulara, var hasta canlar, neysä, ko duysunnar hepsi, ani Hederlezdä bizim kilisenin kurbanı. Da olsun, evin saalıı olsun, mir olsun, dünnedä annaşmak olsun. Kalanını bu bizä hepsini verer. Sayın, bizä sayın, главное, saalık hem mir olsun dünnedä hem dä annaşmak. Uygunnuk olsun aramızda. Спасибо Богу. Ne deyecez, bizä Allah verer, hepsini verer. Biz dä lääzım verelim naşey. Biz şükür ederiz sizä, Lüba bulä, ani kablettiniz bizi kendi evinizdä, gösterdiniz gözäl gagauz millet imeklerin hazırlanmasını. Burada bulgur, burada gagauz kavurması, burada gagauz gözlemeleri. Var umudum, ani datlı da oldular, çünkü bütün sevginizi koyêrsınız, var bilgileriniz, seftä bunu yapmêêrsınız, hazırlêêrsınız kilisenin kurbanına da, insannara da hazırlêêrsınız. Buydu Halk sedefleri programası. Umut ederim, ani herkeziniz alacınız imenin dadını da, reţeptlarını da kendi sayfanıza. Kalın saalıcaklan, taa buluşacez.